Umphathi-ke wetekumaketha nekuchumana kulo msakato Nomcebo Malinga utsi-ke laba-ke lababhadele lemtselo batawutfola-ke imihlomelo lefaka ekhatsi i-laptop, tablet, tintfo tekubulala-ke lukhula kanye-ke nekubhadalelwa etindzaweni tekungcebeleka letihamba-ke embili-ke kuleli. Laba-ke labahamba embili badvonse kulo mncintiswano emahhovisini alo msakato. Lo msakato wasukumisa lo mncintiswano wekuhlomelisa sive lesibhadala umtselo wabomabonakudze i-TV Licence ngenhloso yekukhutsata nekubonga sive lesibhadala kahle. Kube sekudvonswa emabito alabo labangenele lo mncintiswano. Nomcebo Malinga umphatsi wetekumaketha nekuchumana kulo msakato udvumise labo lababambise lo msakato labafaka ekhatsi titolo kanye nemahhotela. Sibaya kakhulu-ke kuwo onke ama-participants ethu la-participate ukuthi akhokhe wona umthelo kumabonakude njengoba nati ukuthi-ke le competition lena sayi-launch-a masise-trade fair lo nyaka siyichubekisile i-competition yethu njengoba siyivalile mhla ka-31 October. Sifuna phindze si-extend our heartfelt appreciation to the companies that have made this competition possible. Once again, I would like to extend a sincere appreciation to each and every Liswati lelisukumile lenta the right thing. Lathi mine ngitamlandzela umthetho welive ngekuthi ngikhokhe umthelo wababonakudze at only 180 emalangeni. And lapho una that extra device lehambisana ukuthi utfole sona lesitfombe lefana ekhatsi kwesigujana ngu-50 emalangeni kuphela lekufanele ukuthi umbhadale. Siyi-Eswatini TV sithi we honor you and we value you and thank you for supporting this national broadcaster because kute lesingakhona ukukwenta without you, the viewer. So until next year, to another bigger and a better competition, we'll see you then. Labahambe embili kulo mcudzelwano nguThwabile V Simelane, Gininza Musa, Njabulo S Zwane, Sithulile Magagula, Siphiwo Matisa, Nyambi, Sikhumbuzo Solomon, Mndeni Bafana Shabangu, Lisbon Sethabile Mathebula, Bheki Petros Lukhele, Shabangu Lucky, M Abraham Mathunjwa, Hloniphile T Sigudla, Thulasizwe Dlamini, Fikile Sithole, Russo Francisco, Xolile Dlamini, Paulos Dlamini, Gina Z Ngcobo kanye naMalinga Elijah. Lo mtselo nguwona losita lomsakato kutsi ukhone kukhulisa tinhlelo letikhicitwe lapha eveni lakaNgwane lokwakha ematfuba emsebenti, kuphindze kutfutfukise nemakhono emaSwati, kubika Sonto Mlangeni, eMbabane. Kwalelo muhle tindzaba tiyachubeka sitawushakutela setimakethe takamhlaba sitamukela nangumbiko wetimali.